Jaib cin scialai, fáilte tí episód I bhid trí déag, agus tá se na dhéachchan na tá gaoníar tá sé mórílach, as beidir glusin sib clocha sneachta a déin, ach ní clocha sneachta tá nach sé sonnaí a gé chuid cnánaí. An tam déirnach bhí sonnaí ggóil. An tam revision bhí sé duna fómaní eisteach ar gabhait. Níos tá sé bhí sé duna céadú le casa beanú. Beidir nó. Beidir me sé scoilen rud cin níochas. Beidir. Mai te tar éis spéilí móraí níomhachas saat. Récha sé máil sinna machla sin sib tar an eisteach cin sa gúlra sinna sonnaí. Ach bhí chuid bí an sin an lálóg agus dúrcha níis a dún sé cinna í. Was that nervy much gur an potchile a hafod. Ke van er sin is lochiad. Tá sam. John an sin as ruta tuí fao dear sa freisin na chu gás damach tas a ból nuts knónig sin fáí ho agus féintse sin le coppla a chloigbéitir a sin ar hagann stunnig cinint nó isteach beidir tas a joach tas bhile gobus nó méin bheit má siúlaid nó rud a cinint chear a daile mai go duine nóan ó láideach gá sé tá sé gí sin réit is sta gap te bhm se le muide le háidhhain rud a cinint a te an tugi fé dearm le blianta ach níos an bin nós mín ag choile háir nó ce a héinach John an sunní sin cínse. Camuid cúpla de cheartú a dúirt me san episód déirnach. Ní jodaí ach Lovin Ireland a bhí rins áfíán ar Facebook. Gan ein fáchún. Bin Lovin Ireland .ie do Lovin Ireland. Well, Lovin Ireland ach an sin an Instagram handle ná lovin.ie ach ní málamí sin mar chuir si tú scéal hána faoi Airbnb san Gaeltacht. Is sin ceir gur chuir si tú scéal sin ach dús siad pectar go teach do hismóirí mar thomnéil agus tíir me hop an féidir sin a bhaint mar ní Airbnb sin. Cín sin Airbnb sin agus níor agus me chorbe agus níor thug me se bhdear ar thuisiad a deag bh linne ar chúntas sonnaí ar TikTok go bí an dram céine. Dáachchas sama sin fach de mar din terálóbach. Sean donna tá cepaáin áit faoi suirt a rá go rud má ag bhfuil go Airbnb a bhil cum go siir leis breúach Tá cepa go bin a bhí geis mar sin sin an donna má dúsa siad pector cheachta hismáir tá sunnís ggólis cinnis machla sin rud a réist. Be sé lán. Be sé suachsach mar Be sé suachsach an bíon táirteir éis na nuts. Ach mar bhí túrá sin sé tá sin go duna nathg sé daantas má cheappa tá a cheappa go ben teach sin teach mar tuis muirí gur sin le céach ar cís nó ar Airbnb ach nírá is ní bhíon nírá riamh nas na tí lug sé sé ránú Tás a cimméid céta tí tá an Gaeltacht sé ránú sa a cean sin nach Airbnb. Bus a a chur cantalm san le hána a chaach rud cinn seach sa bustas ar cinál éirsleabhar siar neisce nar deach gur há se go choicheach ar cinna spam agus an ag a cool an clúdach cool an leabhar bhí Do you own a holiday home in Connemara, Sonny? Do you own a holiday home in Connemara? Do you want to make it work for you? Agus bhí me seola mé, well, fá se go jazz bail nó teach a bheam sa chéadat seachas holiday home. Is lu go méile. Lu go méile, ní mar focail an gailgus ar chháil bhfuil deoch ranna trí John Néisca. Tá mai ceappa go raibh písin ba bíideach gailge sort cimméid lenach bhí an bhí ar de lenach cháil lenach dé ruding mar sin as bhí rubba bíideach gailge nach sinna méid. Lug mé le den Connemara ó rud cinnte be. Mis ananta sé mis recycling in sin. Well sé rudíns Connemara agus development nó rud ní félim cuiinú seach rud net ar seach an. Soir na hiic tú mar nach ne a béir
Ach, se mé hén futear hí sé le go méle anna go teo bhfuil chuidir smú a méle réocha agus cai go bhir ar Jotas nó a cinint me chu sé choilecha te gar bheith Ghlacham go ó chóil. bhfuil bhí sé hí sé muiste máí gglach mar sé chola an eile stoi ní bh sin suir. Bhain muid trí las an aber.caí rudach ní an glór an córa an cuid sin ag obair fácinint. Beidir go dún muid ríiste beidir go numcha éile bhar faoi lár nó cinse ach trí muid ríiste am cinint mar brean sin is gúil túnáin an canúint ranú mar sin de ceirá tá dún anáil Connemara, Círí agus na déise agus an sinnta túnáin glór fearan nó bunan na ranú. Cefuil can sin suir ó can sin suir an níos táhacht. Beidir mé túnáin de chlór beidir mé an chuid gon podcair seo úsáid mar sort AI le an AI hímsa. Ach sé sinnta an duine ranú bhfuil glór fearan ó bunan ar an tríchanúis dúnaáil chumar cíú ach an sin dééis sin fácinn sin nach beidir nach chuir an fearráil leis sé ganú sin aige ach go fóla récha. Beidir mar sé úsáideach was na rééis se Farbrí pí a beag daoimitá gur gaig go chhlaachta ní heastííon ní bheith was beidir an réige chhlaachtal i non-judgmental environment. Ní bheith was an AI fáils mí aideachlób nó mar sin. Ní sin well bhí mu caiint faoi AI hána couple episóide chuin agus sinis súmpla má go AI ghfuil gur féidir ósa ar bhealach má tá gon sé gur a chuid gailge ású nó fés chuir agus gaige sin bailach má. Chuann sé rubug fátíos an fós mar cheap mis se was nuair tá tú caiintú rud a cinint agus dearan tú agus fan tú ads an sinar de fón. Cínte tá de fón pu suas na fola is ceap mis se á de chu deir goigeis ní ar eibreachta sin agus éonhar a víns muidir caiint inis be caiint gaige ach fach muidir goúid focail béle nús dishwasher agus níos goil an dishwasher briste hí me rá sin leat agus lé an dishwasher agus is sin forma ad ané go dishwasher ach dúirs me amach muid rá míos nitúr bus an gailge le an gailgetá an focail sin ní beidir nach gáchmuid na ads ach an is me heb an gách mar bhí mis caiinte steach san aberdá í rud ní an cean an chóra ach nuair leirn tú agus scríann se síos tagan sé amach mar takes an rud tú rá. Mar sin cínte bfach an fón an muidir fixus as goigeis an technoliaán agus sin na ads a thuún an sin. Ó cése tá mai cése go bhfuil is caiilem go meach scam chunne couple blianach chun is bar Facebook a ben ó cibbe cin áteach bhíh scams gailge gósaid gomininic sin gomininic skift an ailge is stoi duna cinint níos deach áte sa dánach gur sa AI cinint sta go cheap se nó sí nó sí gur beidir cheap se gur gailge príomhhanga láirtar teanna éidir Beiidir dus a duna sií cinn teile nach machsa go. But ma heb mar bhrainní tú was si an chailge an chéad cheanga na tír go hefiúil. Go hefiúil. Mar sé is stoigur de chonig sé sin cin sé deéis chuirmid an cean le gail gacup. Sinna tá sé ceap rudí mar sin na hálas ar dach Spáinine teid tá se sin coppla blianachchan sin coppla blianachchan mar se tan. Bí me sé fáil gomininic bí me fáil teachtarchtaí ar mar fón rá grama ar an M-chuige agus gohfuil táilíonn an íce nach ní bhí agus níos mé an M-chuige le chábhlíonn nó níos mú ach fáim an teigh sin saach minic le rá gohfuil tóils in ícam. Tás am sin pean sa tún cá níos a rís níos nearla se amsa le támal a chuinn bhí mar fáil an cáir teachtarachta ar WhatsApp. As bhí se a silar gur scam a bhí an bhí se an silar tá Jack an clic head deach delete nó cinteach. A bíon daon an clicinn sé an asc agus
Tás tíach an fón agus gingerí bheith muil mar se suirt tá daoine an mar se. Chuid go na teachtarachtaí breann te ar réalaíoch go leor go bhhéach se bheith Facebook freisin chaintse chuinm sa bhéin fáil teachtarachtaí ó chuoine daoine ceir daoine tá sam. Ach bhí sé silar teachtarach chuomhí sé scríomh as chuomhí nachhóp sin a tháinig sé ar gur scam a bhí an suirt as caiise gur chliceil se sin ar nás go cin sin a cin agus tá go bin áirlach. Ach tálainn té tá sé frusta dálú suirt go chuine be. Mar dúirt tú níos lute a se an chuoifrinis faoi lár, marall go bhfuil cin ceó láir so chuí meú 60 km Thart ar sin chartar. Bhí tá wind warning a bhaim faoi lár, agus bhí me sé capitáistil go gáile jo chun casa le gailtalm le lón agus jo man cinna néad dúirs me aithnig á main an is mar tá se chuoifrinne. Agus bhí men seo, bhí me ban tena bhas bricfasta leis gaiimbeag, mar was bhí me le an pléináil ar máide nach sin dúirs me ní me gimochtain is ach sin taréis an tám bhí me heb an pléináil thug me dear nuair chur me gléach ar an áin le rá nach bhfuil me gceisiilt neo. Agus an sin chonim mar fón gur miscáil an mhóp, agus me dílinn. Be me drúblóid in islób. Níor chuir me an siochan ar ceall. Sin chur mé ráisiir agus dúirt bhí muid gléchart le rá nachhfuil an pléine gin batúne mar sé thugaífar. Sa seoch go mar thir se hána nar chuirmen rud a ceall sach lua agus níor siad an duine eile a chuir máte agus freimeart go donna gur churme mú spás ar bléin ach sé go mar chuí nach chuir pléine geilt ar chuí mar a hála se. Fiad a méid se le go gáile ní bhéint se gimocht mar ní an pléine mar sin ra an bád an jomasú? Ní is amach níor se áíocht a récha bheittáiste fund amachbáta níomhah se go jazz má goí níor dúa is mar dús mu tar 60 km san nuir mar se níomhah se go jazz fund amachbát. Ní tean áíocht níomhah se áíocht. Bé an podchréile seo in episode seo teachtamach de saoirnach an de dúna an Tríúla féad a Tríúla féad mar sin má bhín siú an intas ní chuí an neoch. Tá muid an aigeir ar fad nach chuil tafad an podchréile cho lu seo. Tám se thugann beidir de híine de san te thugann beidir mar an náhra beidir mar tásúlam. An na saona? An na saona go tíireach Tásúlam. Well suas go tí sarta neo na réir a bhí naims go má. sé neostain sort lás measa nach chatam sceapar mo chuoineire ní chuine méon lá na ríre mí na saona nara ráhéas beidir sa cá lá bhí báisteach an cear go leir sartach níar é gála ceartan si an os ní hé go ní teanna stairim nainra ach tá sé anna chuide 60 km san nuair sin fórsa 6 fórsa 8 ar a scála Beaufort nach tá sé sin sáta nach ní ní stairim nainra ach gotí seo straach sé ní mu an áróhanna tá go hén 6 an eile thart ar bheith fácaí mar se Tásúla mé mí an nola go máin is freisin. Ní bhm nervvis mé ggéú go leis cinnte agus bí me sánaí agus málam nuair má bhí me cappi go láit cinint agus an sin bí aimim go donna agus well ní man imachtanis Más rud é nach chuir meigsú leis ach sa gá seo bhí meigsú le imachta agus níor me an mar eall ar aimimseir ach amtí ebrint amach. Ví gur gur sipadóirecht in nach éí sa í cheannacht. Well bhí cin fáach. Ach sé troes. Beidir seachtain se hagann nífach sa mai teanáíocht beidir. Ach bhí mé gur rubba sipadúirtaí an inis rihhééis na sipaí ró flódaí. Ach échaí be me go síos bhil asúla am gan caiiciise be me go go blach lia. Áit nach mé le tamlín so tá agsúla sin. Tá coppla blianú rotum le cear nó. Bhí se tam déarnach bhí má ná mí rih go an Calimbeag. Bhí thomuid ag seola an chlár telefíe bhí me go beir planta go pláta sin plug beag sin. Sinna mí 53. Se sin tam déarach bhí me
sa deach mór mar deara. Iad a trein mai heb chuid mas coindom go gceart. Cho is ar an bhí me an siocht ar an siocha mar gur má bhla chomór tam sin bhí me beag nach hí an chalín beag nach an seo. Is coilm dúirtainna níor me cin duine as ar fála mór gailge as níach seo leis agus dúirte ó tá fáte an ráúr ní hinna bhí geiste fála mór gailge gan nám. Mar bhí sé gear a go fáte an mór brenn Se nó bhfuil lá an Bobby beag nach an seo Tá sé ó tú an ráir in gur mí amad. Ach was níor bhranna é mar rud másach maiall gur hiig mé nach ina bhí geisteige ach dúch an chuí a hangte meach ansart barb. Was it nuair nachhfuil teanga at céh an géad amtí tu an sort rudírá tá barb go duine a hiigen an teanga sin was that? Glóir daoine tá was it vín sig fól an béle amtí dearann siad an rud atá si gur rá ach ní chuann si daon sort rud breise leis nó inú agus tagann teach an sort díirech nó barb nó. Sa go díirech. Tá sé nó nach chuirta hí WhatsApp gan emoji. Smailm sin is ríist. Nú dúch le Lánstad. Exclamation mark nó emoji nó. Lánstad. Gurmad Lánstad. Ná deach gurmad. Fáin deach gurmad gan Lánstad. No. Well, níos chun mar chuin si gurmad ach má chuann siad an teachtarт gan é gurmad. GRMA nó éonirt. Se tá sam. Ach tá cín sin nach ina chuí tá si rá ina glig an hain. Ní ha sin an rud. Nuair ekins tú scrífa be cid bhí se go sin. Brenn just ar borb chuicint. Chum sa smailm ní mailm nummercha emojis na ach is smailm nis a ríist tá emoji gáir mat ginn ar barúil agus scéalbar nó chattarbar nó punbar nó cinint chuir mear tá a cean emoji na duine cinn se gáirí nó mai an duine cinint ruúta cinn sort rubba conspaideach bhaí conspaideach ar tuairim faoi chuinnig cinn nó tuair faoi rud a cinint agus chuidir an emoji sin tá a ceint a duine sort an just choráil sin Is sto go bh minicí vís me seo such. Chun sin an gcuoine chum cúpla blian nó hen bhí glorfeibríon le sunny agus a ráir fá siad trid go mór lena chéile agus was it fáistí an go bhhar siad a chéile bhí chodonna sin trid. Is bhí me se was it cuairtóolalas faoi cechaú maidán was it cechaú maidán é sin na stoppa nó maidán é sin na leidúnar de cinint agus dag duna cinint cámara ceangus na videos agus tuirt si they need to be nurtured. Agus tuirt me se goma leisce. Tá sunny, tá se nurtured. Tuirt me, he gets 2 40-minute walks a day. He's a very nurtured dog. Ach sin dog si freigar tuirt cúp nó idir si goma leisce. Neutered a bhí geist amach an autocorrect. Dar sé go nurtured. Tarlan sin an rud sin tarlaí chum hain ní ó bhainnig ceachchas at maint a chuirteata cá mar sin tuirt má bhín an autocorrect i méle nó éige tá se an suirt áú mór chur ar a scéal mar deara. Tíorcha go aráscadí an aber.caíra tá anim nach ar in na naine marúpla dúnaáil tá áine nó Dóna chun mar an sin tá sibéil nó páric cíiríonn sin tá NASA nó colm agus na déise ní nach fianna ba bin an tanam FIAN ní sam. Nuair bhíonn muid brenuir an telly agus go an bhannig fecin muid scoil Rebecca nó Becca áit cinint. Is ví a fear min bhí muid brenner scolan agus bhí Rebecca cinán agus dúirt ó eisteach den am héna chustáil ar telly dúirs me ní a chorbe mar his anim sach bhí me a coitiantarach beidir popular go bin bocail níos fearr ach tá dáim sach neamh nach ní chas me mór an daoine leis an tanam sin. Riamh. Bhfuil is sin rud go má máil in teo in na saoir go leir daoine an tainm céan mar go leir daoine le cuomhhan Martin nó Thomas gus na leid na fir agus beidir máire agus bríd
gus na mrá na caiile ní. Well, bhíocht tá ní bit nach chuil beidir ní mó éagslocht a níos an ach mar just a barú mai go as na slinte go canéalach on canéala agus fláirtacha mar se go daine na heimnach cé mar se bh daine se steach am sa saora agus beidir mar chaine go behanna cinint as in na saoir ó scór blénach nó chá scór blénach. Oh yeah, I know a Michael Keneally. Do you know I worked with a Michael Keneally. Well, tá go leor míal an tá go leor canéalcha cé acop tá cúgan nó. Oh, do you know the Keneallys? Do you know the Flahertys? Well, cé acop tá glór go ban. Tá go leor, tá seo go ban sin an rud. Ach go minic sort bín sort lesainm ag go leor daoine te maiall sin nó mai go na heimnach i céine benach i choáine. nó well suas gotí beidir ní sam suas gotí beidir scór bliantach an beidir ní ní smúsart éagsúlacht a níis an ach Johnny Matchy Fucci nó sé de chainm compta tam ach chus a léidir sin nó Johnny Hall fáirí cí nó rud a cinint mar sin bhar céan chu mar se maiall na heimnach i céanas na slintí céan mar a chafasart idir geall ó dionasart a teach barnangs líoneisteach an taobh máid sé bhfuil an bhfuil is a gut Martin Keneally ó Canéala well tá mar dúsmeach ach Fionnán tarmsa ní lánach Fionnán amháin ní mar sé ní teach Fionnán tá sin go má tá sé chuinna cé méinsart. Bín céhhéinircha. Bín muide i gúsa an legan chuilge go ná slina go céfagé an tam. Ní bhíon muide gúsa Keneally a chorbe dúr Keneally nó í Chanéile. Ach an gcuireann sé sort cantalart má chuir duna ceisiart faoi do linne nó faoi danam de ché danam. What's that in English? An gcuireann sin ulcart nó bhfuil tuairmat faoi sin. Well, bhíoch mar rá hána bheoch daine fear imsa. Oh, that's a lovely name now, Fionnán. What's the English for that now? Sérinte ní gúna Fernando. Fernando. Deach le ar pan spochasa. Ach ceap mis sin rud céan ag dí beidir gur tháinig mé go dtí an ghailteach gur me mo choní san ghailteach nó fiú in sin cheap me go rá legan béle an go chuile an ghailge mar sin an cinál sort mitas tá mun sin go bhfuil mar is cuilam sa bhí duna cinint bhí rugah babaí agus bhí anam thug si anam go babaí agus dúirt me le duna cí deile as an Nilán ó ceidir sin na méile agus dúirt si ní chreidir go tú chuir an ceistúnarm ach bhí me anólach faoi sin níor hiig me ó níl ní hiad na heimnach i gcuige deach leiganacha go annach i béle is annach i anhéin iad ach go leor go ná fecinn tú rudí ar lína top 10 Irish baby names agus bé rudí ar nús ó suircha ó sin Sarah ach is annam difriúil é sin ach bíon daoine sort a rá go ben rud céine nó gur síirse go bin Sarah na úsad cad marrá Tá sin fi ceam héin fris sin ach aimnach in míal Michael Martin Martin ceirlóach ach ní aimnach i fiochaige sin an buna ar an maíblastá bheit nach inné nach aimnach nach an maíblahannig sé sin nach Thomas míal Martin Matthew nach Martin nach an maíblahannig sé sin nach mar me go le mó ní saineolaí mé héach tíarnéach tíarnéim nos Fionnán sin bhéanam fíorghailach mar húmpla. Tá dainam sa Fionnán tá sé níos coitinnta híos beidir géirí agus a ggurcha nach chuil nábhah sin seo go tradiisiúnta. Tá ach tá cepa níos go sé gaiir níos coitinnta ná bhí. Mar húnta mé breanún seo ar an CSO an Central Statistics Office an CVID ní tá an golann sin anam a chuirsteach agus breanú céméid daoine céméid páistí rugah a tugah an taim sin rób fi cin blian agus an simú nervúid dunar
swinú bhar anam gon cálín beag fa me brenner go leirdaíonn sin. Níl a hanam an lista sin mar cá trúr leid a bheith an bhlíonn sin go mé na sunraí le feicáil mar manúlaach duine bháin leis an tanam sin éon bblion amháin. Ní bhééis de gur chuir suas mar was it fo sin cruisteach ar príomhaideachas. Was a mata adnáir duine le anam Dermot Fionnán agus nachhol éon Fionnán eile an bhlíonn sin bééis ó sin an Fionnán sin tá caiint faoi. Láin te sin le rééis so. Ach feic mu sin fifa a cair sin an níl an tólas an le fifa a chuig fós ach fifa a cair mes de céimiid Finnaníní rugah. Níl tuaim do leid. Bú gur bhfuil faoi thormaíanana? Beidir Dear scóir ar scóir. Ochtar. Nuair rugah mise sna níochadaí bhí máanam sa sách coitianta tam sin ach tá sin laidaí. Rebecca trí mé Rebecca is fifa a cair cechaí rá na Rebeccas. Well, Jean goin is mún achtar a récha sta bhfuil cháscóir a récha bhfuil beidir. Is an nuair chud mis caiintear on bhabí leis tanam sin. Éon Rebecca Taitnam ara bhach si cóis lumsa nó háart ar cóis lumsa mar sin. Bhí fisan ní Rebecca an ara. Skiidirm si fis a cair háart ar bheith. Háartar sin. Nóir a dáidir mar cháscóir ús. Cuir meisteach anam an cáilín beag feice mé jocha sé so stoí nach jocha mar. Is anam tá coitianta ach tá sé litrí bug difriúil. sé litúta nit sé bailach goilech mar deara. Ní seán ar an lista. Níl. Mu go jazz. Tá sé sin go jazz. Tá. Ach sé bí níos mú éagsúlacht an go anam nach chéis ná bhí was dat fiú tríocha chaid blian hin tá bhád níos mú éagsúlacht in seán. Tá. Idir anam nach í gaiilech agus sin anam nach í dearmid so Americanach a hagus na steach agus Well, tear bin nach choilech láán gohfuil ngar a bheith gohfuil mas ancuil dráir nó cul ceir nó air nó dráir gohfuil páracha cinch nó Thomas a cinch nó máir a cinch nó bríd a cinch nó tasat nó míal a cinch tasat goil siar na blianta tasat an gáha siar glún cháglún tá me buna cinch goach ar leid nó beidir na heimmecha sin il fad sa gláán ach mar dúir sa teaghain mú éagsluchtain is sean. Bhí an tanam Rebecca ag bar a réimiid ar muid níidir nach ceir mar sin háart ar an tanam rugad me sé rubug níos. Mas tá cin Rubug níos lúte rugad méach. Ach sin thosa sé sort bhfuil is dói nuair víns anam an choitianta ní bhín daana gur an tanam sin around gon fáiste mar bhil beidir go moch is go moch aithna acu ar Rebecca cins nach go jazz agus bhaiste ní mé gur an tanam sin go fáiste mar tátam an Rebecca sin tá sí ufasach. agus freisin níiad gur an bhis go fáiste tá an choitianta go jo. Mas tú rá sort eistóir ó an í mór le rám an tainnim Rebecca ar cinint na lécha í nó ra cúsi cinint sort. Ní samteach sanam an jazz mar sin sí. Ní hén tainnim is meas stoi. Bhí sé bar an tain fin an eile a bhí aithne am air nó bhí me sort a bhí sort inach in na fásta ná an fear sin formaid gan ar máis le an dasa céalaí in le daine. Cuine tá fear hánig Fionnán. Agus bhí me geníirt bhí me tomáid mo cháir lá cinn cúpla blion in íon bhaine agus bhí me déar léach airta leis an voice controller an Bluetooth agus dúirt me Siri cáil Fionnán a bhíarm sa Fionnán rá mar ní higann Siri Fionnán go ben gailge. Was ní higann si Fionnán in a fada ein. Mar sin bhí mar cáil Fionnán ó dúirt si calling Fionnán agus is sin dragon fear seo an fón agus dúirt bhí mis le tarmach tá teo a gáir agus bhí sé rá Kitúrá. Agus dúirt gom leis geil is mis Rebecca agus dún tú an da a céala go a bhanis go blianain ach tá tanm céine atla mar chéile sonis chuir an gléchar tú himpeist agus bhí suirt sláán. Bhí sin intach an da a céala ag mána Bhí sé intach. Bhí sé go de sin áit banna cheol nó band
format an fear sin the céile experience agus tháinig sé agus was at thug sé trocha mar chuid is mú daoine bhí an was at na Yanks is daoine mo chuid Gaeltas America agus mo cháir de freisin béidir nach mo éin that was the chéile John Jacob bríomh nó nach mo mór an John Jacob is bhí sé sin an na céimení spáinchún agus bhí sé intach. sé má gológad a chuid cáirte ní ar níachchatar ige san gailteachtar na bhí na dé chuid deach coppad inne. Cuide nach ní cholanne Sean chuid is smó op na cálí ní húm an le chéile ach na buchalíníach si an náir. Se mar se hóp tin sar taihí jazz hóp tin rud nach bheiceach se riamh béidir na ríre mar se is hen rud na cheanns Fionnán cinál fér fad a Fionnán bhí a fása teán in suir scoláráte chu Fionnán sinna tá cíal a tin leis agus tá séú lá dé go mí máta sinna lána í Fionnán mar se bím se gúnaí á chéileúra go mé téhanne ar dam mís á chéileúra dearan chum so ar meán sáisiil a gúna é récha I ngam is a hochtéig bhí a méidir smú finans ó hosta siad ag tógal na sunir seostoi chabhís a hochtéig bhí céméid cháchaníag I ngam is a hochtéig ach chuinm sa se chas mé lása agus sin tá Fionnán cinn bín sé an radio am Fionnán síhin Irish Independent Indo agus sin fear sin íon an a dún an céala agus sin tá na mar rint Jaguaris páistí leis táach dúní fásta ní leit na mar mór an finansach. Ní casa bhharm ach tá mai gap trúr Fionnán eile in áil mar dearra. Níon Fionnán eile. Sathe. Well, tá eiste chuid castal mar an tan Rebecca se cho chuin tá chuid dá bhecha wachtú ri Fionnán ar telly. Bhí Fionnán síhin tá samach character tá mar an é níachchas. Bhí me breanú ar chlár Albannach cinint agus bhí duine cinint nar bhí muid in Alban chuineat. Tá naí fanna glán í Fionnán. Glán Fionnán agus bhín si de Glen Finnan viaduct nó de Glen ach sin Fionnán. Sin ná a chas na Jacobites le chéile na bhíidir na sásna na sásna sinna ná a chastar le chéile rih an cámór colódan na cha mar má gona mó. Sin é tá glór ólas am sa faoi Star an Halban nó Outlander. Sin é mar sin beidir go bhá go muid sin é gon episode seo ní sam rain. Se ní samléon ru doile bailach le rám se beidir bhá mu sinna. Ní muid na ríidir ben ar telín is le leinte mar se beidir an seachta te chun beidir. Bhil má se begéistecht le se sé Spotify nó Apple nó YouTube nó Instagram nó cibí canáit beisiop ná an teachtaíocht ágáil agus má é bhilta go aga í chun má taon rudí ar telí Netflix nó TG Care nó fibí canáit bheith muid sláántásta breanúir agus ar dúir mí a réint agus sé mar se fágus na tráchttaí fágus na comments se. Sios mas má leon duna shoutout freisin mí fáilte rút. Se duna muid ar níl ananta suirt. Se sinné mar se slán go fóil.